Aitäh! 5 aastat tagasi hakkasime mõtlema selle peale, et kõikvõimalikke erinevaid auhindu antakse välja küll parim kaugtöötegija, küll peresõbralik ettevõte, küll aasta ehitaja, küll aasta eksportöör ja nii edasi, aga see kõige olulisem ehk et see, milline on see töökeskkond, kus inimene hommikust õhtuni tööd teeb, et seda ei märgita kuidagi ära. Käisime erinevate auhindade andjate juures koputamas ja rääkimas, et aga äkki võiks töökeskkond olla ka üks kriteerium, mida siis auhindade andmisel hinnatakse, et kui peresõbralik ikka see ettevõte on, kus ema või isa saab tööõnnetuse tõttu viga või talle diagnoositakse kutsehaigus. Kahjuks me väga edukad ei olnud. Teoorias lubati, praktikas me väga kaugele jõudnud, igal pool natukene saame jalga ukse vahele ja vähemalt kõik saavad teada, et kuidas see ettevõtte seis on, aga arvesse ei võeta väga. Ja siis me otsustasime, et miks mitte siis ise tunnustada neid tööandjaid, kes tõesti panustavad töökeskkonda, et ta oleks töötegijale ohutu ja tervist hoida. Ja nii see auhind sündis ja täna on siis hea võimalus anda seda auhinda juba 5. korda välja. Nii, ja siis ma tutvustan seda ettevõtet ja siis, kui ma olen öelnud, et nüüd on aplaus, siis selle hetkel on aplaus, siis teeme seda väga huvitav juttu. Siin on kõrval 2 Ivo Lille klaaskultuuri, üks on suurem ja teine on väiksem, see on seda, et on 2 auhinda, üks suurele ja teine väiksele ettevõttele. Ja hea töökeskkond 2019 auhinna võitja suurettevõtte kategoorias on Elisa Eesti telekommunikatsiooni ettevõte, lähtub töökeskkonda parandades sellest, et ettevõttes töötavad inimesed üle Eesti. Head algatused ei piirdu vaid Tallinna peakontoriga, vaid püütakse jõuda kõikide esindusteni. Ettevõtte töökeskkonna muudatuste tegemisel kuulatakse töötajaid ja ka arvestatakse nende soovidega. Teavad ju nemad kõige paremini, milline töökoht olema peaks. Tunnustuse võtab vastu Elisa Eesti töökeskkonna spetsialist Katrin Miks. Aplaus! Ja hea töökeskkond 2019 auhinna võitja väikeettevõtte kategoorias on Insli. Kindlustusvaldkonna tarkvara startup ettevõte on ilus ja nüüdisaegne. Seal on äge töökeskkond, kuid oluline on see, et ettevõttes on motiveeritud töökeskkonna spetsialist ja aktiivne töökeskkonna volinik. Koos tegutsevad nad selle nimel, et töökeskkond oleks ja püsiks ohutu ja säästaks töötajate tervist. Tunnustuse võtab vastu osaühingu Insli personalispetsialist Pamela Raesku. Tervitust! Mina olen Katrin Miks ja olen Elisa Eestist ja minu ametinimetuseks on töökeskkonna spetsialist. Vastutan Elisas tööohutuse ja töötervise valdkonna eest ning kandideerisime Tööinspektsiooni poolt korraldatud hea töökeskkonna auhinnale. Ja mul on hea teatada ja vastu võtta see auhind, sest me hoolime töökeskkonnast, oma töötajatest, peame nendega dialoogi ja see on selle tulem. Aitäh! Mis on, Insli OÜs meie prioriteet on see, et meil on see töökeskkonnaalane, tööohutusealane tegevus üsna süstematiseeritud ja individuaalne, et kuna meil on Tallinnas üsna väike kontor, siis me saame igale töötajale läheneda individuaalselt, ehk siis kui me näeme, et töötajale on vaja mingisuguseid töövahendeid, siis me saame talle ka need üsna kohe hankida, lähtudes muidugi töötervishoiuarsti
nii-öelda ettekirjutustest, mida me ka väga jälgime, et isegi siis, kui tuleb uus töötaja, et ta käiks ära niipea kui võimalik töötervishoiu arsti juures ja kuna me saame hiljem ka kutsumuse selle inimese tervisliku olukorra kohta, siis me saame ka üsna individuaalselt jagada ka soovitusi, et mida ta silmas võiks pidada. Ehk siis meie puhul ongi märksõna see, et me saame igale inimesele läheneda individuaalselt selleks, et tagada siis igale töötajale sobilik töökeskkond.